A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Yuh realize seh if wi gi wi life to Jesus, den dat mean seh wi dead, an a really Jesus life wi really a live out yah so? Think bout it. An while yuh a think bout it, if yuh waan more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, click di like button, drop a comment below, an share dis wid all a yuh friend dem. An of course, if yuh nuh subscribe yet, now is a excellent time fi click di subscribe button an di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a wah a gwaan right yah so. Today, mi a go read from Paul letter to di Colossian dem, chapter 3, from verse 1 to verse 17. Since God mek unu live again when Christ Jesus did come back alive, unu fi keep unu mind an heart pan di sitn dem weh deh inna heaven. A dem sitn deh unu fi waan. A deh so Christ Jesus deh. An him a siddung pan God right hand side. So unu fi gwaan think bout di sitn dem weh deh inna heaven, an nuh bout di sitn dem weh deh yah so pan earth. Unu do dat cause unu did dead, an unu a go live wid Christ Jesus. Unu really a live, though unu nuh understand bout it yet. Unu a go live cause unu an Christ Jesus close, an Christ Jesus an God close too. A Christ Jesus mek unu really live. When him come back, people a go see an know how big an powerful him be. Dem a go see an know who unu be too, cause unu a go deh deh wid him. Anyting weh inside a unu weh belong to da world yah, dash it weh. Mi a talk like sex sin, an how unu mighta long fi go mix up unuself inna dem sitn deh. Unu mighta nuh stop think bout dem an waan fi go do dem, so tell unu galang go do dem. But dem deh nuh clean. Unu fi dash weh dat. Plus all a di sitn dem weh unu waan waan, weh nuh right. Plus di wicked sitn dem weh unu waan fi do. Unu fi clear dem outta unu life. Kill dem. An unu nuh fi wanty wanty neither. All waan waan tings weh unu nuh need. When unu do dat, a worship unu a worship dem sitn deh, instead a unu a worship God. Sake a all a dem sitn yah, God vex bad. An him a go punish all a who a mix up inna dem an nah follow weh him seh. A so unu did live one time, when dem sitn deh used to control unu. But now, unu fi get rid a all a dem sitn yah. Nuh get vex an get so mad dat unu cyaan even control unuself. Nuh keep malice neither. An nuh chat bad bout people an tear dem down. An nuh mek no dutty word come outta unu mouth neither. Nuh lie to unu one another, cause unu done wid di old time life now. An so unu nah do di sitn dem weh unu used to do again. Unu a new somebody now, an God a mek unu come in more an more like him. Da way deh, unu can really get fi know him, di one weh mek unu an weh mek everyting else. Sake a dat, wi nuh have Jew people different from people weh a nuh Jew. Wi nuh have people weh circumcise different from di one dem weh nuh circumcise. Wi nuh call nobody wild, foreigner people. And wi nuh have slave different from people weh free. Cause right a now, Christ Jesus a all wi business bout. And him inna all a wi, weh a live da new life yah. So, like how unu a God people weh him pick and weh him really love, unu heart must move inside a unu fi other people. Unu fi kind to dem and unu fi humble. Unu fi gentle and unu must tek time wid people. No matter wah happen, unu fi bear wid unu one another and pardon unu one another, no matter wah dem do. Pardon unu one another, just like how di Lord did pardon unu. Put on all a weh him a tell unu now, like seh a clothes unu a put on. And pon top a all a weh mi seh, unu fi put on love. A love bring di whole a dem together like seh dem a only one sitten. And a so it fi go. Christ Jesus gi unu peace. So mek di peace weh him gi unu tek control a unu heart. Him call unu fi come live inna peace wid unu one another, like how a di whole a unu come together and mek up di one body. And gi God thanks too. And unu fi gwaan mek di message bout Jesus Christ live inna unu heart and bless unu inna every way. So teach and warn unu one another. Do it like unu have sense. And do it wid psalms, di hymn dem, and di song dem weh God Spirit gi unu fi sing. Sing to Father God wid all a unu heart and gi him thanks. And no matter weh unu do, no matter weh unu seh or do, unu fi memba seh unu a di Lord Jesus follower. So do weh unu do like somebody weh a follow him. When unu do dat, unu wi a gi Father God thanks. And unu wi can gi him thanks sake a weh Christ Jesus do fi unu. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.